Nyɔk ruacdu thilɛ mi di mi dɔ̱ŋ di lathin. Ɛn ɣöö cɔl ni kä ɣöö ka jiök gat cieth. Tëë lar ɣöö thilɛ mi di dɔ̱ŋ di lothin. Ji̱n bä ji̱ ram mi di̱i̱t ɛnɔnɔ. Kä nyɔk mi luth ji̱ ca i̱ luth kä ɣöö i̱ ti kɛ lem ji̱ dɔ̱ŋ kuoth ina. Dee ji̱ luth kä ruɔ̱nku, ruɔ̱nku kɛn dɔ̱ŋ di luth ji̱ tɔnɔ. Mi kuoth i̱ family mi cuɔl i̱ gaa jiök kɛ ji̱ Nasir. Cɛn puɔ̱ny ni lɛn. Cɛn dee loc kä ɣöö bi kuoth ni gaa jak kä thilɛ ŋä mushkila gaa jak. Kɛ ɣöö kä ni mat kɛ gaa jak dee la rɔc ɛmɔnɛ. Nɛy ti ŋuan ca gɔ cɛ lɛlɛ cɛ funny, mi nan cɛ funny. Ji̱n mi tëë kɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ cia guac kä gaa jiök. Ma bi ci kä ɣöö filan. Cu bam ni ɣöö te ɣöö i̱ gaa jiök i̱ gaa cieth. Nɛmɔ la nööŋ ɔ na ruacni kiɛ ci ruac mi guam ruac dɔ̱ŋ la di. Kɛ ɣöö ji̱n ma nath ɛ ji̱n ciaŋ mi ci wuni ci kä dap. Go̱r jɛ kä bi nyuth thi̱n a gua kä ruadu. Ci ruac mi gua. Ko mi jɔc ko cäŋ jɔc ko tëë ram kuɔth kap ni nhiarun ko kueth a gaa jak bä tekɛ kieth a gaa jak. Kä dɔ̱ŋ tuɔk ji̱n. Ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ la rɛy ko dee rat ko dɔ̱ŋ tuɔk ram kɛl, you know. Ci ruac mi gua ruac ci kap nhial kɛ jɔwä ruac mi jiɛk. So guy, mëë jɛ liŋä.